thosalnak rah. Ziangruangah Jesuh Khrih a thosal hi ziangruangah ṭhahnem, ziangruangah a thawhsal ṭul, a thawhsalnak in ziangmi in tuahsak, kan hrangah ziang si sullam a nei timi kha a thupi zetmi si. Cumi cu tuihsun ah thupi pathum te hmangin hlawmawknak kan nei ding i, Baibal cang kan tarmi kha Matthai bung 28 cang 6 khami kan tar i, khami lawng si loin a tlun deuh sin ko an siar ding i, Matthai bung 28 cang 5 in cang 7 tiang kha kan siar ding. Ka hmanmi Baibal hi Chin Standard Version kha hmang i, nan Baibal kenmi thawn a bang lo ta si thei men. Sile ka van siar ding. Cule vancungmi in a sawn hai hi nunau pawl hnenah, "Ṭih hlah uh, ziangahtile nan khenbetmi Jesuh nan hawl a si ti ka lo thei. Anih cu hitawkah a um lo, ziangahtile a rak sim cia vekin a thosal zo. Ra uh, Bawipa an phumnak hmun khi zoh hnik uh. Cule zamrang zetin va feh uhla, a dungthluntu pawl kha, 'Anih cu mithi lak ihsin thawhter sal a si zo, zoh hnik uh, nan hmaiah Galilee pengah a feh, cutawkah nan va hmu ding,' tiah va sim uh. Ngai uh, ka lo sim a si," tiah a ti. Pathian hmin kan siarmi parah Pathian in tharin thluasuah pek sak hram seh. Amen. Sile, thlacamnak tla kan nei lo mai ding i, kan caan a tawi lam i kan hman a ṭul ding ruangah um tuk fawn. Le kan Bawipa Jesuh Khrih hi minung sinak ah za ah za neimi si. Minung a sinak lam zawng kan von rel a si le cu, minung dang thawn, midang thawn an bang awk lonak kha tampi a um i, cucu tampi tla kan rel hman lo ding i, anih a danglamnak cu ziang si kan ti si le, a suah hlan ihsin a suah ding thu, cun a suah dan ding, cun thil thleng ding pawl kha a suah ding thawi pehpar aw in kan Baibal hin a rak sim cia ṭheh. Kannih cu kan suah ding thu hi zohman in rak phan cia lem lo ding ti aw. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih danglamnak cu a suah hlan ihsin a suah dan ding thu le thil a thleng dingmi pawl kha sim cia si, phan cia rak si ṭheh. Culawng si loin kan dungzarh vek i tumkau ni Palm Sunday kan hman ding i lakfate a tang ding pawl tiang in Baibal in rak sim cia ṭheh. Culawng si loin a thi ding i thihnak nei in a thosal ding a si ti pawl tla hi sim cia ṭheh a si. Cucu danglamnak a si. Cun pawl hmuahhmuah cu a famkim vivo, famkim vivo i, cunah Jesuh Khrih amah rori khal in hi leilung tlunah Jesuh Khrih hi mithiam pawl i an rel dan vek si le, AD 30 le 33 karlak hrawngah a thi ti kha si. Cunah Rom a bawl caan ngaingai ta cu kum 3 sungte lawng si. Cumi a thih hlante ah amah rori khal in a thi ding i cun a thosal leh ding ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori khal in a rel a si. Cunah amah Jesuh Khrih rori sim le relmi a si tikah puithiam upa pawl le daan zirhtu daan thiam pawl in kha a cui a ṭong kha an mang ringring tikah Jesuh Khrih an khenbet i thlan i an phum tikah hin ka thosal ding ti thu tla kha a sim tikah himi hi kan ralring lo si le dungthluntu pawl in an fir ding i an la ding i cu amah Jesuh Khrih a rel vekin a ṭongkam vekin a thosal a si tiah thudik lo in an than pang ding tiah Jesuh Khrih i thawhsal ding thu a relmi kha khalam zawng kan sim a si le cang suak lo ding kha ṭan an la, an rak zuam. Cutikah Pilat hnenah an va feh i cutin thu an va sim. Cuti si le cu Sim rero ṭul loin ziangtin a ti ti si le, Matthai bung 27 cang 63. Cule annih in, Bawipa, khai mibumtu pa khan a nun lai ah ni thum hnuah ka tho sal ding, tiah a timi kha kan cing lai. Curuangah tu ihsi in ni thum a kim hlan lo thlan kha ṭha te kil dingin thu pe aw. Cule, sorry, culo asile zan ah a dungthluntu pawl an ra ding ih a ruak an daw ding. Cule mipi kha mithi lak ihsin a tho sal zo, tiah an sim ding. Pumawknak neta sawn cu pumawknak hmaisa sawn hnakin poi a khoih sawn ding, tiah an ti. Cutikah Pilat in ziangtin thu rak pe ti si le, kiltu pawl nan nei sisi, va feh uhla thlan kha a cang thei pittawk in him ko tuah uh, tiah a ti. Cule an va feh ih thlan kha a him thei patawp in an tuah. Cuih lung cu hminsinnak an tuah ih a kiltu pawl an va ret ta. Jesuh Khrih in a thi a thawhsal ding thu ih amah tla ih a rak rel kha puithiam upa pawl, Farasi pawl, Daanthiam pawl in khan rak theih tikah khan cumi pawl hnen ih thuhla a simmi si ruangah thosal lo ding rori in kha cuti vekin kha ralkap pawl ih kir a rak si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thosal thotho maw kan ti si le, a thosal thotho. Minung khuakhannak le minung tumtahnak le minung ih kham theih si lo. Ziangahtile sim duhmi cu a thi a thawhsal ding thu hi sim cia, than ciami si. Zohman in Pathian khuakhan lairelnak hi an dawn kho thei lo a si. Cunah a thosal thotho. Sia cutluk lawmmam in thosal lo dingin an dawn kham rero nain, ziangruangah thawhsal hi a rak tum tuk lawmmam? Ziangruangah thosal kherkher, a thawhsal kherkher hi a rak ṭul kan ti si le, thawhsalnak hi sullam a nei zet ih, hmual a nei zet ih, thawhsalnak in tumtah a nei si timi kha hitawk ah ka von tarlang duhmi si. Thuhmaihruai vekin ka von rel duhmi sisehla, si le, Jesuh Khrih a thawhsalnak, Khrih thawhsalnak ih rah, Khrih thawhsalnak ih a tumtahmi a si lo le a rah suahmi cu ziang a si kan ti si le cu, a pakhatnak ah kan Baibal kan hmuh vekin Pathian thu ka von siar ta ding hmun khat te ah, kuatkhat Piter bung 3 cang 21nak ka von siar ding. Cumi cu atu ih nanmah a lo runtu baptisma hi a khihhmuhtu a si. Himi cu nan ruangpum a balmi kholhfainak ah a si lo. Siaṭha thleidannak thinlung thiang thawn Pathian hnenah thutiamnak nan tuah si sawn. Cuih baptisma cu Jesuh Khrih a thawhsalnak thawngin nannih rundamnak a thlenpitu a si. Kha Jesuh Khrih a thawhsalnak thawngin nannih rundamnak a thlenpi, a ti. Cunah kan Baibal ah hin rundamnak, rundamnak tiin kha in ngah a si. Mirang cun salvation ti, cun Mizo pawl a si le chhandamnak an ti. Hakha cun khamnak an ti thei ko, tin maw? Khamnak. Cucu himi hin ziangha tumtahmi nei, rundamnak kan timi hin ziangha tumtahmi nei timi kha kan rak zoh ding ih, tahṭhimnak kan Bawipa Jesuh Khrih kha thinglamtah parah thi in thlan ah phum si in thosal lo sehla, tahṭhimnak ah rundamnak kan timi hi a famkim pei maw kan ti si le cu a famkim lo. Rundamnak timi hi a famkim lo. Rundamnak kan timi ngaingai a phiasuahnak cu ziang si kan ti si le, Jesuh Khrih thihnak nei ih a thawhsalnak hin rundamnak timi a famkim tiah Pathian sunglawi seh. Hinah a fiang thei deuhnak dingin ka von rel ding ih, rundamnak timi hi Hitin von simpiaknak ah von rel sehla, ziangtin a fiang sin ding ti si le, run himnak. Run himnak. Pakhatnak cu run a si i, cu ṭheh le hitawk ah ziang a um ṭul ti si le, himnak kha. Tahṭhimnak ah arte ka ti ah tla i ka va run ka ti si le, rundamnak ka va tuahsak a si lo le, ka va run ka ti si le cu, cui a tlaknak hmun ihsin ka lak ding i, khatin ka tar lo ding a umnak ke la. A tlak nawn lonak ding leilung a himnak hmun ah ka ret tengteng. Cucu rundamnak timi a tum a si. A thi phum a si tiang lawng a si. A thawhsalnak in rundamnak kha a fak. Hinah Baibal cang kan von siar ding i, Kolosa bung 1 cang 22, 23 kan zoh si le, tleu ah mithianghlim pawl roconak i ṭawngpi ve tlak i in tuahtu Pa hnenah lungawi thu ka sim. Anih cun thim thuneihnak sung ihsin in runsuak i a duhdawtmi a Fapa i uknak sungah in ṭhawn zo kha. Rundamnak, runhimnak kan timi cu taannak hmun ihsin runsuah si pakhatnak. Cule pahnihnak step cu ziang a si kan ti si le, himnak hmun i ret kha rundamnak i umnak a si. Curuangah nang le kei Satan i sal sungah kan um i, kan duh khalah, duh lo khalah, kanmah i sual hin in uk i, kan Baibal ziangtin a ti kan ti si le cu, zokhal sualnak a tuahtu cu sual i sal a si. Sual in uk lo mi kan um. Sual in uk ṭheh. Curuangah kan Baibal in ziangtin a tan hman kan ti si le, sual man cu thihnak a si, a ti. Curuangah sual man thihnak leiba in khalam zong kan sim si le, in uk ṭheh. Cunah kan thih tengteng a ṭul, kan luat thei lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan ai ah thinglamtah parah a thi i, cuih sual man thihnak leiba timi cu in rulsak thluh i, cutin sual man thihnak leiba, sual sal sung ihsin kan taannak ta in runsuak i, thlan ah phum in a um i, cutiang lawng kha rundamnak ti i, timi i a tumtah a si. Cu lawng si loin, in runsuah lawng si loin, Pathian i tumtahmi cu Jesuh Khrih sung i ret i kan himnak in Jesuh Khrih thosal nun ah hin Pathian in kan nunnak hi ret in tum a si. Pathian sunglawi seh. Cunah hinah Baibal cang pate von siar le ding i kan Baibal in ziangtin sim ti si le, Kolosa bung 3 cang 3nak ah, ziangahtile nannih cu nan thi zo i nan nunnak cu Khrih thawn Pathian ah kin thuh in a um ti. Curuangah kan nunnak Khrih sung i um ruangah Khrih thawn Pathian ah kan nun khi thuh in a um. Ziangahtile Satan kut sung ihsin in runsuak khal sehla kan himnak ding hmun tiang kan thlen ban lo ahcun sullam a um ngaingai. Himnak ngaingai, run i himnak ngaingai kha run cu kan si ko nain sihmanhsehlaw himnak hmun ngaingai kha kan thlen thei lo. Curuangah Jesuh Khrih ziang ruangah a thosal kan ti si le cu, rundamnak famkim kan ti. In runsuah lawng kha si loin kan i him theinak dingah, kumkhua nunnak kan neih theinak dingah, amah Jesuh Khrih ah khin run him kan si theinak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih khi a thawhsalnak a si timi kha a pakhatnak ah hitawk ah ka von sim ta ding a si. Cun a rundamnak kan timi hi khuitawk ah a um kan ti si le, rundamnak kan timi hi khuitawk khalah um nawn lo. Khuitawk a um kan ti si le, kan Bawipa Jesuh Khrih sungah rundamnak a um zo si timi kha hitawk ah Baibal i in simmi a si. Cun a rundamnak timi cu runsuah men lawng khi si loin hmun i himnak kha tuah a si kha rundamnak timi tu a si. Curuangah Jesuh Khrih a thi, a thawhsalnak ciah hin kan himnak ding kha a famkim. Curuangah Jesuh Khrih hi Ziang ruangah a thosal kan ti si le, rundamnak kan timi kha in tuahsaknak a si timi kha tawkah pakhatnak ah ka van sim ding a si. Cun a pahnihnak ah kan feh cih lo li ding i, Khrih a thi a thawhsalnak in ziangmi rah suah nei kan ti si le, a pahnihnak ah cun thawhsalnak timi kha a um theinak a si. Jesuh Khrih hi thi in thosal hlah sehla, thawhsalnak timi um lo. Thawhsalnak timi thu thawn pehpar aw in kan Baibal in pahnih in simmi kan van zoh ta ding i, a pakhatnak Jesuh Khrih hi ziang ruangah a thosal kan ti si le, nangmah le keimah thlarau lamah Khrih thawi kan pe awk i, thlarau lamah in kaithotu a si lo le, thlarau lam i kan thawhsalnak a si. Cucu Efesa bung 2 cang 1 kan zoh si le, cule nannih mawhsualnak pawl le sual pawl i thi zomi kha a lo nungter zo, a ti. Hinah tak kan van siar hrih ding i, Efesa bung 2 thotho cang 4 cang 6 kan van siar ding i, asinain zahngainak tamzet neitu Pathian in a duhdawtnak maksak thawi in rak duhdawt ruangah mawhsualnak pawl i thi kan rak si lai hmanah Khrih zawngah nun tlangter kan si, zaangfahnak i rundam nan si. Cule Khrih Jesuh ah in kaitho tlang i vanhmun pawl ah khin in to tlangter, a ti. Ziangruangah Jesuh Khrih hi a thosal kan ti si le, nang le kei cu Evi le Adam si in Pathian i sian lomi theirah rak eitu kan si ruangah Pathian ziangtin a ti kan ti si le, nan ei ni rori nan thi ding. Cule Evi le Adam kha an ei ni in thlarau lam in mithi an si. Pathian hmuh dan ah mithi an si. Leidan ah cun an nung an cangvai thei, angki tla, theipi hnan an rak tuah thei ko nain, sihmanhsehlaw Pathian hmuh dan ah cun thlarau lam in mithi an si. Curuangah thlarau lam thil ah Pathian kanmah ih thil ti theinak nen an pehtlaih thei lo. Anmah tein an nung aw thei lo. Ziang kan duh kan ti si le, nungtertu kan duh. Curuangah thlarau lam in mithi kan si ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih khan mithi kan sinak rori kha in ṭawm in a rung thi ve. Culawng cu duhtawk lo ih a thosal hunah nang le kei nun kan neih theinak dingah in nungter ih Khrih a thawhsalnak ah nang le kei khal kha in kaihthawhmi kan si. Pathian sunglawi seh. Curuangah Jesuh Khrih ziang ruangah a thosal kan ti si le, Khrih thawn kan pehzom aw ih thlarau lamah nun kan neih theinak ding a si lo le, thlarau lam ih kan nun theinak dingah, thlarau lamah kan nun tlang theinak dingah Jesuh Khrih kha kaihthawh a si. Curuangah Jesuh Khrih a thawh le ve tein nang le kei hi thlarau lam ih zoh dan ah cun minung kaihthawh zomi kan si. Curuangah Jesuh Khrih hi tho lo bang si. Nang le kei hi Jesuh Khrih thawn pehzom awknak kan nei thei lo ding ih a thosal nun kan ṭawm thei lo. Curuangah pahnihnak ah cun Jesuh Khrih hi ziang ruangah a thosal kan ti si le, nang le kei thlarau lamah kan pehtlaih aw ih kan nun sal theinak dingah Pathian kaihthawhmi a si timi kha pakhatnak kan hmuh theimi a si. Cun a pahnihnak ah thawhsalnak thu thawi pehpar aw in ziang ruangah Jesuh Khrih thosal kan ti si le, nang le kei amah a zumtu pawl hi ni neta ah taksa rori in kan thosal leh ding ti kha langtertu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a thawhsal tikah a lei taksa minung sinak in run ṭawmmi a lei taksa kha thlan ah a tan lo. Thlan ah ziangmi a tan kan ti si le, a lu an tuamnak le a taksa an tuamnak puan lawng a tan. A lei taksa rori in a thosal. Jesuh Khrih hi a thlarau lawng in thosal. a lei taksa, cumi thawn a lei taksa kha tidanglam in a um ih, cutin a lei taksa kha thlan ah tan lo in tho sal. Cumi a tumtahmi cu ziang si kan ti sile, nang le kei amah zumtu pawl khal hi kan lei taksa rori in ni neta kan Bawipa Jesuh Khrih thiang a rung lawr ni tikcu le caan ah nang le kei khal kan lei taksa rori in ni neta kan timi thiang lo ah kan tho leh tengteng ding kan Bawipa Jesuh vekin ti kha kan Baibal ih in simmi si. Hinah ka von siar ta duh ding ih, Kuatkhat Korin bung 15 cang 32 ka von siar ding. Mithi thawhsalnak a um lo sile Khrih khal a thosal lo tinak a si ding. Cule Khrih a thosal lo sile kan thusimmi cu zianghman lo men a si ding ih nan zumnak khal zianghman lo men a si ding. Ka von peh hrih ding, 20 in ka von siar ding. Asinain atu ah Khrih cu mithi lak ihsin a thosal ih a itthatmi pawl kha rah hmaisa bik ah a cang. Curuangah lei taksa rori thawi a thosal hmaisa bik cu Jesuh Khrih a si. Curuangah Jesuh Khrih vekin nang le kei khal amai nun a neitu pawl cu kan lei taksa rori in kan thosal. Tuah kan thih le vete in kan thlarau cu Paradis ah a cawl ko nain, sihmanhsehla Jesuh Khrih in thiang a rung lawr tikah, cuih kan thlarau cawl lawkmi kha Jesuh Khrih thawn a nung ṭum ding ih kan lei taksa a umnak hmun ih a ṭoih ralmi thawn an tong aw leh sal. Cumi ih thihnak rak tep lo, rak nung lai pawl kha cu direct in an lei taksa kha thlen danglam in a um ding. Anih kha thihnak timi an tep. Nang le kei rak thi zo cu hrekkhat in ziangtin an ti ti sile, ziangtin tui a thi zomi taksa a ṭoih ralmi pawl thawn an thlarau cu ziangtin an pehzom leh sal thei ding, a cang thei lo, Pathian hrangah a cang thei lo. Hrekkhat in thlan sungih a thimi tla cu an taksa khat a hlawm deuh in um ding ih, hrekkhat cu thlan sungih ret lomi ramsa in eimi ti vek tla um ding. Tifinriat ih a thimi pawl tla nga tla an rak dong ding ih, a rak thawhsuak lala men ding. Cu pawl taksa te ziangtin a fomkhawm thei ding, ziangtin a khomkhawm thei ding ti khi an ruat. Pathian hrangah thil a har lo. Curuangah Jesuh Khrih taksa rori tan lo ih thawhsal ve. Amah kha thawhsalnak hmaihruaitu a si ruangah amah vekin nangmah le keimah kha kan thosal leh tengteng ding, kan lei taksa thawn ti kha hitawkah a thawhsalnak ih rah suak a si. Curuangah pakhatnak ahcun kan thlarau lam ih pehzom awknak, nang le kei thlarau lamah mithi kan si. Minung kan si theinak ding ahcun amah kha mithi ah, mithi kan sinak in run ṭawng ih a thi ih, cutin a thawhsalnak ah nang le kei hi nun pehzom aw in Khrih thawn thlarau lamah minung ah Pathian in tuah hmaisa. Culawng si loin ni neta Khrih Jesuh kha a lei taksa rori a thawhsal vekin nang le kei tuah thi zomi pawl tla an thlarau le an taksa hi lei le van ah maw, paradis ah maw, ṭhen aw hrih hmanseh, Khrih thiang a rung lawr caan ah cuih an thlarau rak cawlmi le an lei taksa kha tong aw sal in, cutin kha taksa rori in hi kan lei taksa cu si loin kan lei taksa hi thlarau taksa thleng. Cutin kha kumkhua in Pathian hnenah kan um ding a si ti kha a langter duhnak kha Jesuh Khrih a thawhsalnak a si ti kha a pahnihnak ah kan sim duhmi sisehla, a neta bik ah cu lo le tuk ih a neta bik ah a pathumnak ah ziang si ti si le, na Pathian thu hmun khat te kan siar le ding ih, Piter kuat khat bung 1 cang 3nak kan siar ding. Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa cu thangṭhat in um seh. Anih cu mithi lak ihsin Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung nei dingin a nasa zetmi a zaangfahnak in in hring. A ṭoihral thei lomi, a borhhlawh lomi le a cuai thei lomi ro nan co dingmi cu van ah let cia in um, ti ta. A thawhsalnak ih rah suahmi termi cu ziang a si ti si le, Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung nei dingin a ti. Ziangruah Jesuh Khrih thosal kan ti si le, ruahsannak nei nawn Nangmah le keimah hell ram ih a thleng le a feh ding le ruahsannak a pit ih pit kan si cu. Jesuh Khrih thosalnak si le nang le kei vanram kan kainak ding lamzin kan ruahsannak ih a pit pang. Sihmansehla Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung in neiter. Pathian sunglawi seh. Cule Jesuh Khrih a thawhsal hi a va sunglawi ve aw kan hrangah. Ruahsannak nei lo, thi ding nei. Ui le ar vek ih hi kan lei taksa nun sung nung ih ziamral ṭoihral ding nei. Vanram zianghman kan hrangah ruahsannak ding um nawn lo kha. Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung pe sal. Ruahsannak nung timi thawi pehpar aw in, hinah pakhatte kan vun zoh ta ding ih, Kuatkhat Piter bung 1 cang 21nak hi mitui kan siarmi tanglam kan zoh si le, ziang si ti si le, nan zumnak le ruahsannak cu Pathian ih a ṭhum awk theinak dingah Khrih cu mithi lak ihsin Pathian in a kaitho ih ropitnak a pe. Amah zarah Pathian zumtu nan si kha. Cucu ziang a si ti si le, ruahsannak kan neih temi cu, aw, vanram hi Jesuh Khrih ka zumnak thawngin vanram hi ka co thei ve a si. Vanram hi ka ta a si. Pathian in ka hrangah sangka in onsak ve a si ti kha pumpak kan nunnak cio ruahsannak kan nei. Culo Jesuh Khrih thosal lo bang si. Mitui kuatkhat Korin bung 11 sung kan siar kha. Thuthang ṭha ṭha phuan ding a um lo ding ih zumnak kan ti ka sullam um lo. Ruahsannak ziang kan um si. Sihmansehla Jesuh Khrih nang le kei kan hrangah thosal zo. Cuih a thawhsalnak zarah ruahsannak kan nei thei. Vanram hi kan hrangah a ong aw ve ih kumkhua nunnak hi kan hrangah ka nei thei ve si timi Khrih a thawhsalnak hi sangka in sal si. Pathian sunglawi seh. Cun a pahnihnak ruahsannak kan neih lehmi cu ziang a si kan ti si le. Kuatkhat Thessalon bung 3, 13, 14 kan vun siar ding. Sikhalsehla u le nau tla, midang ruahsannak nei lo pawl vek ih nan riah a siat lonak dingah a itthatmi pawl thuhla thei lo ih nan um ka duh lo. A tanglam kan siarmi bo si le tawkah ruahsannak a timi cu ziang si ti si le a itthatmi pawl timi cu a rak thi zomi pawl. Kan u kan nau, kan nu kan pa a rak thi zotu pawl thawn khat in an parah ruahsannak kan nei thei. Cuah thih lonak kan von ton tikah lawlawse cu kan von ṭhen aw hrih. Sihmansehla ni neta Jesuh Khrih a rat sal caan ah khan tuih a thi zotu pawl thawn khat in kumkhua kan ṭhen aw lan lo ding ih kan tong aw sal le tengteng ding a si ti hi ruahsannak kan nei. Cumi ruahsannak hi si tanglam kan van siarmi bo si le Khrih ih itthat zomi pawl thu thawi pehpar aw kan Bawipa ih hnem aw ding ih thu in cang. Culo tong aw sal le ding kan si timi ruahsannak nei lo bang si ti aw. Mithi cu kan hmu lo viarviar cu hmu ding an um nawn lo, an cem retrep. Sihmansehla tu ah hmu lo in um khal hmunah ni neta ah kan tong aw le tengteng ding ti kha a thi cia zomi pawl parah ruahsannak nung kan nei thei. Pathian sunglawi seh. Cumi cu si kan hnem awknak leitlun kan ruahsannak nung timi hi a va sunglawi ve. Sile, a neta bik te ah ruahsannak nung timi thawn a pakhatnak ah cun pumpak kan nunnak cio ah vanram kan kai theinak dingah ruahsannak kan nei thei. A pahnihnak ah a thi zomi thawn kan lakah ruahsannak kan nei thei. A pathumnak ah cun ziang si kan ti si le, Paul in ziang in ti si le, hitawk kan vun siar ding. Kuatkhat Timote bung 4 cang 10. Ziangahtile mi hmuahhmuah rundamtu, a hleice in a zumtu pawl rundamtu Pathian nung kan ruahsan ruangah nasa zetin kan ṭuan ih mawhthluknak tiang kan tuar. Paul in Khrih hrangah pumpe aw in hremnak a phunphun, harsatnak a phunphun, rilrawnnak, tiharnak a tuarmi pawl hmuahhmuah kha ziangmi a ruahsan kan ti si le, ka thi leh ding ih, ka thih hnu ih kumkhua Pai hnen ka thlen tikah, hi ka tuarmi, ka bangnak, ka pumpek awknak le ka tuarmi pawl hmuahhmuah hi vanram ka thlen tikah a lak si lo ding ih, laksawng ka ngah tengteng ding timi ruahsannak. Cun a zumtu pawl a pathumnak ruahsannak kan neih theimi cu ziang a si kan ti si le, Pathian ruangih, Khrih ruangih, Thuthang ṭha ruangih kan pumpek awknak, kan cem, kan liam, kan tuarmi pawl hmuahhmuah hi netai kan hmuh lai dingmi laksawng a si. Cumi cu kan ruahsan a si. Cu lo si lai, si lo maw? Zo si ṭuan pai ve. Ka. Hinah pakhatte Rom ah ka run siar hrih ding. Cule fa kan si ruangah rocotu khal kan si. Pathian rocotu le Khrih rocopitu ding kan si. Amah zawng ih kan tuar taktak asile sunlawih tlang khal kan si ding, a ti. A dang a von betmi cu ziang a si ti si le Paul in, ziangahtile tuih caan ih kan tuarmi pawl hi kan hnen ih phuanlang leh dingmi ropitnak thaw cun tahṭhimnak ah ka ruat lo, a ti. Paul ruahsannak neih zia kha ruat. Leipar ih ka tuarmi, ka bang, ka comi, ka ril, ka rawn, ka tihal pawl hmuahhmuah hi hiti si hmansehla a lak a si lo ding ih, lehhnu ih phuanlang a si lai dingmi ka ropitnak thawn ka von ṭhim a si ahcun, tui ka tuarmi ziangtin a ti, tahṭhimnak ah ka ruat. Curuangah tui kan tuarmi le kan cem liammi hnak a tam sawn. Pathian hnen kan thlen tikah in sunlawi leh ding a si ti kha zumtu pawl ruahsannak kan nei a si. Curuangah kan pumpek awknak, kan tuarnak, sum le pai kan theih tawkte Pathian hmin in kan pek suahmi, kan cem liam kan timi pawl hmuahhmuah a lak a si lo, ruahsannak kan nei. Cucu ziang si ti si le, Pathian in in rul sal leh ding, Pathian in a ropitnak, sunlawinak in ṭawm leh ding a si ti kha ruahsannak in kan nei thei a si. A pakhatnak ah Khrih a thawhsalnak ih a suahmi cu ziang si ti si le, rundamnak famkim kan hrangah kan co dingmi in tuahsaknak a si. Curuangah Jesuh Khrih thosal lo sehla, a khingbai a lak lo in in runsuak ko ding nain himnak hmun a um lo ti a si. Curuangah in runsuak men lawng si loin kan himnak ding hmun kha Khrih ah in tuahsak. A thawhsalnak kha a pahnihnak ah ziang si ti si le, thawhsalnak a um theinak a si. Thawhsalnak timi um thei, um lo bang sehla, nang le kei, ramsa le ramnung vek men ah kan cang ding cu. Sihmansehla, kan lei taksa a thih hnu khalah kan thosal leh tengteng ding si ti kha thlarau lamah siseh, cun kan lei taksa dan khalah siseh, ruahsannak nung in neihtermi a si. Cun a pathumnak ah ziang si ti si le, ruahsannak nung hitawkah Khrih a thih thawhsalnak ah ziangmi ruahsannak kan nei ti si le, vanram hi ka hrangah on a si ve timi ruahsannak kan nei thei. Culawng si loin a thi zomi kan unau pawl thaw in kan tong leh sal tengteng ding timi ruahsannak kan nei thei. Culawng si loin kan tuah, kan ṭuan, kan cem liammi pawl hmuahhmuah hi netah kan hmu leh sal tengteng ding a si timi kha ruahsannak Khrih a thawhsalnak ih, in pekmi a si. Pathian him kan simmi kan zate nunnak ah Pathian in thar in thluasuah pek sak hram seh. Amen.